Palag oh. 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 Papalag. Oh. Oh. Hmm. Ah. Good size na rin oh. Hindi ko okay kayo. Tingnan mo yung mga ano natin dyan oh. Mga kuha puro alimusan. Kaya masarap gataan talaga. Oh. Yung kahoy be. Dyan. Yun oh. Mata oh. Oh, di. Okay kayo. Ba? Na mata. Oh. Good size na oh. Okay kayo. Lami kayo.